Nè, padâ bân neng padang mahsyar, la ta' enga' lakè' binè' bhâlâ bân samacemma, la ta' enga'. Salamet enjâ' engko' rèya? Berrâ' apa enjâ'? Apa dari kanan, dari sekiri? Ha fatahu kalalibu katsiratun wa hasakun katsir. Dhinèng ha fatah, dhinèng pèngghirra duwâ'ân ka'dhissa' èngghi sirat, kalalibu katsiratun panèka bânnya'-bânnya' bessè runcing, bessè co'-nyoco', katsiratun sè bânnya', wa hasakun katsirun bân duri katsirun sè bânnya'. Yahbisullahu biha man yasha', anahan Allahu pasèra Allah, biha kalabân ka'dhissa' èngghi kalalib bân saterrossa. Man dâ' ka orèng yasha'u sè kasokan Allah min khalqihi dhâri makhluk Allah, hatta ya'lama sampè' kodhu onèng pasèra ka'dhissa' orèng, ayanju aponapa bhâkal salamet pasèra orèng, am la otabâ bhunten. Dhâddhi neng bâkto ka'dinto la ta' enga'. Nè, padâ bân neng padang mahsyar, la ta' enga' lakè' binè' bhâlâ bân samacemma, la ta' enga'. Neng tello' tempat nèka jelas ta' kèra enga'. Nalèkana ètèmbhâng amal, salamet enjâ' engko' rèya? Berrâ' apa enjâ'? Nalèkana soro maca kètab, tolèsanna amal, nèka jhughân bingung. Apa dari kanan, dari sekiri, termasuk nalèkana neng ètètè. Salamet apa enjâ'? Neng ètè bânnya' duri, bânnya' bessè, bânnya' kabâ' sè bhâkal angaè' dâ' ka orèng sè lèbâdhâ. Yakni nèka sè èmaksoddhâghi, "Yahbisullahu biha man yasha'u min khalqi." Ajhâlâna lo' bisa ghârâ-ghârâ ghi' bâdâ sè angaè'. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وإن أفضل الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. والله تعالى